Oh, magandang hapon sa inyo guys. Lulusong kami ngayon guys. Maglalambang kami ngayon. Sana pagpalain pa rin kami ngayon na makahuling araw na ito. Nagdala pala kami ngayon guys yung pana. Baka mayroong mapana doon. Mamana kami. Oh, abang-abang na lang guys pag sa spot. Oh, magandang hapon pala sa inyo guys. Oh, sana po huwag niyong pabayaan yung sarili nyo. Lagi nyo tatandaan guys na huwag niyong kalimutan na magdasal sa Diyos. O abang-abang na lang guys, papunta na kami sa spot. Salamat guys. Oh, ito na guys, nandito na kami sa spot ngayon guys. Sana pagpalain tayong makahuli. Lalatag ko na guys. Abang-abang na lang mamaya guys pag nagpandaw na kami sa lambat, kasi yung dala natin guys hindi naman pangkaladkad, pang ano guys, yung panlambang. Iumang ko muna guys, tapos mamaya bubulabugin namin, tapos papandawin na namin. O, abang-abang na lang guys. Salamat guys. Ito na guys, umpisa natin palo ngayon dito guys. Bubulabugin natin papunta doon guys, para yung isda magtakbuhan papunta doon. Umpisahan ko din guys ha. Bugin natin maayos guys para yung isda magtakbuhan dun. Inumang nating panlambang. Ng isda guys papunta dun. Masusuot dun sa lambat natin. Ito guys, umpisa na natin ano ngayon, pandaw. Sana makarami tayo. Ito guys, umpisa na rin para magkalaman natin kung may huli. O ito na guys, umpisa na natin ngayon pandaw. Sana pagpakain ito nga makahuli. Mapag-ulam pa ng hapunan guys. Ito guys, may isa na tayo. Papan ito guys guys. Sana masarap pa yung isa natin guys. Marami tayo ngayon guys. Ito, isa tayo. Merong isda. Ito guys ha. Satu pa na pupulupot guys ha. Ikot guys, ikot-ikot. Ikot. Saan papunta mo? Ito. Hindi na ito magkasya sa mata guys eh. Malaki na eh. Hanapin natin ito kung saan siya umikot-ikot pa. Palusutan natin ito sa mata guys para mabilis. Pagkasya yung ulo niya guys, kasya yung katawan. Kalma tanggal guys ha. Oh guys oh, mayroong isda natin guys, sana masundan. Mayroong isda. Hanap guys. Up. Ay, wala ba isa guys. Ito na may huli natin guys. Tsaga lang tumili guys, kahit madalang.
Kaya magandang huli. Ikot-ikot guys ah. So, nunusok. Nunusok guys. Ito guys ito yung pangalawang isda natin guys. Para masundan pa. Hanap-hanap ulit. Ito na naman guys. Oo. Wala pa guys ah. Wala guys. Oy. Sira ng bag. Ito aray ko. Nusok guys ha. Ito na may huli natin guys. Tandaan natin tanggal guys kasi sayang na maano lambat guys baka masira. Sayang. Yan guys oh. Hanap ulit. Ito guys. Ito naman guys oh. Wala pa guys ah. Ito guys oh. Guys oh. Yung pagkano nito guys, kasama na to Samsung guys, kasama na kuha ng huli. Hanap ulit guys. Ito naman guys. Aray. Guys oh. Sundan ko guys. Nakahuli na rin guys. Naka-4 na piraso na rin. Hanap ito pa guys. Isa guys. Dalawa pala sila guys. Magkadikit. Ay. Magkadikit na dalawa guys. Yan guys oh. Swerte guys, kahuli pa rin tayo ngayon guys, pang ulam. Hanap ulit guys. Porno. Paano na yan? Ito guys. Meron na naman. Meron na naman guys. Good size guys. Hanap ulit. Ito guys oh. Laki ng arroyo guys. Guys arroyo guys Kahuli na tayo isang presidente guys. Hanap ulit guys. Ito guys. Kakasagasa lang ito guys Kakasagasa lang guys wala guys. Sakpan natin sa langgana guys. Panigurado siya na hindi siya makawala. Aray. Wala guys. Guys mga good size yung nadadali natin ngayon guys hanap ulit guys. Ito guys dalawa guys magkadikit guys dalawang magkadikit. Wala guys. Masyado
Guys, oh. Isa guys. Dalawa to guys. Magkasama. Guys, oh. Pula-pula guys. Pula-pula. Pula-pula yung tilapia guys ah. Iihi. Oh guys, oh. Pula-pula guys ang buntot to. Hanap po dito. Oh, ito guys. Oh. Guys. Ito guys, oh. Pag natin mabuti guys kayo tayong dumi. Ito kayo isa guys. Guys, magdikit. Huwag magdikit dyan. Ayan. Ito guys, oh. Okay. Oh. Hanap ulit guys. Oh, ito naman guys. Oh. Sunod-sunod guys ah. Halos magkadikit-dikit lang yung ano guys, oh. Tag-isang pagitan lang guys, tag-isang dipa. May tilapia na naman. Ito, meron na may isa. Oh. Guys, oh. Hanap ulit. Oh. Okay guys. Mabit guys ah. Ay, ginasak mo kanina yung ano, lambak mo. Hmm. Ginasak mo eh. Buti rin. Ito guys oh. Laki-laki yan. Kadali din tayong malalaki guys ah. Tatluhan 1 kilo nito guys. Ang laki na rin. Dami-dami. Babagsak pa tayo ngayon guys, mga 2 bagsak pa. Sana pagpalain pa tayong mga kahuli. Oh yeah guys oh. Hanap po nito. Ito guys oh. May isa guys. Makaipong kita nga ito ngayon guys, kahit madalang yung tilapia guys. Pero good size naman lahat yung huli natin guys. Oh, hanap ulit guys. Ito guys oh. Dalawang magkatabi guys oh. Nagasa lang yung isa. Oh guys oh. Good size guys. Good size. Ano ang makadikit guys ah. Babagsak pa ka ng isa ngayon guys kasi malapit na ito matapos natin pagsamsam. Okay guys, abang-abang na lang mamaya guys pagka samsam kami ulit. Ito meron pa guys oh. Guys oh. Sige pala ito guys ah. Nagdaan dito tayong malaki guys ah. Ay malabog ko eh. Tsaka ano dito guys, gatong lambang. Kailangan magsaga ka na bulabog sa mga damuhan pa guys. Nandiyan lang sa damuhan tatago yung tilapia. Ano? Pulupot siya guys ah. Pulupot guys. Pulupot guys. Ito guys oh. Oh. Hanap ulit guys. Ito na guys oh. Meron naman tayo guys. Wala pa guys. Laki-laki ito guys. Ito guys oh. Oh guys oh.
Pwede na. Ayan. Ito guys, oh. Guys. Sundan naman guys. Hanap-hanap ulit guys. Ano? Ito guys, oh. Sundan naman guys. Ito yung pangalawang bagsak natin guys. Pagpalain ito itong makarami nila. Okay guys, hanap-hanap ulit. Ito naman guys. Guys, oh. Ito guys. Guys. Hanap-hanap dito pa guys. Nakadikit yung dalawa guys, oh. Dalawang magkasama guys. Dalawang magkadikit. Tusok pa tayo guys, ah. Oh guys, oh. Ano? Hanap-hanap po guys. Ito guys, oh. Ano? Ito guys, oh. Dalawang magkadikit guys, oh. Wala guys, ah. Unahin natin yung video. Oh, wala pa siya. Mabuti na habol pa natin guys. Oh, magtik pa makawala yung isa guys, ah. Buti na habol pagpaglaklot. Oh, guys, guys, oh. Nakarami-rami na tayo ngayon guys. Ayan guys, oh. Hanap-hanap ulit guys. Ito pa guys, oh. Dikit-dikit guys. Oh. Marami tayo nito mga guys. Oh. Oh. Hindi pala ngayon guys kasama si Utol. Yung anak ko lang ay nakasama. Yung kumukuha ng video sa akin ngayon. Hanap-hanap tayo ulit guys. Oh, ito naman guys. Ito guys, oh. Good size guys. Karamihan nating huli dito guys. Good size. Ito guys, oh. Madilaw-dilaw guys. Tilapia. Oh. Hanap-hanap guys, oh. Dalawang makadikit guys, oh. Oh. Tatlo guys, oh. Tatlong makadikit guys. Tatlong makadikit, oh. Oh. Makadikit guys. Paalat tayo nakatuloy ngayon guys. Dikit yung ano, tilapia. Guys, oh. Guys, guys. Guys, oh. Tatlo po guys, guys, guys. Wala pa isa guys. Anak-anak ulit guys. So, ito naman guys. Grodohin natin guys para makawala na naman. So guys, pula-pula guys. Tilapia. Mula pula ang tilapia guys. So, anak-anak ulit guys. Wala guys. Ayan guys, oh. Anak-anak ulit guys. Oh. Ito na guys. Meron naman sunod-sunod yun guys, ah. Oh. Sunod-sunod guys. Kaipon tayo ngayon guys, ah. Good size guys. Dadaan natin. Oh, ito pa guys, isa. Dalawa guys, ah. Magkadikit guys.
Dalawang magkadikit tilapia. Yan guys, oh. Hanap. Wala guys, oh. Wala guys. Ito. Wala guys. Wala guys. Wala yung tilapia guys. Wala ang tilapia. Hanap ulit ha. Hello guys. Hello naman guys, oh. Guys, oh. Puro good size ang dadali natin guys. Puro good size. Hanap ulit guys. Lalapad guys. Wala guys, ha. Wala. Bulusok guys. Bulusok tilapia guys, ha. Pare ko. Bulusok. Oh guys, ha. Lalapad guys. Hanap. Ay, tulong guys. Guys, oh. Hanap ulit. Wala guys. Wala. Dito guys. Wala guys. Ay ko. Wala guys. Ay ko. Guys, ha. Ito guys, oh. Hanap guys. Ito naman guys. Ito guys, oh. Ito guys. Hanap ulit. Ito naman guys. Guys, oh. Tapos na yung lambat natin guys. Nandiyan na yung gilid guys, oh. Gilid na yan guys. Kaya sa isa guys, oh. Dalawang guys. Guys, oh. Puro ngayon guys, babagsak pa kami uli. Pangatlong bagsak guys, ito. Pangalawang bagsak natin to. Ay, nakarami na din tayo guys, oh. Ito guys, sa pisnit, oh. Ito guys, oh. Nakarami na guys. Sana din tayo nakarami. Okay guys, napakabang na mga guys pagka pangatlong bagsak. Thank you guys. Yeah. Oh, ito na guys. Ito yung pangatlong bagsak natin guys, oh. Ito lang yata huli guys, naka isang piraso lang.
Yung pangalawang bagsak natin guys, yung primerong bagsak natin yung nakarami tayo. Ito yung pangatlong bagsak natin, ito isa lang. Salamat pa rin tayo guys na nakahuli pa rin tayo din eh. Aray ko. Tusok pa guys. Ito guys ah. Kasi Oh. Malaki-laki rin ito guys. Mahila-hila din. Tingnan pa natin sa dulo guys, baka mayroon pa kasama ito. Mamaya guys, ano na lang mamaya guys, pagka ano, paahon na rin kami ngayon. Makita na namin huli namin pagka nakaahon kami. O, abang-abang na lang mamaya guys. Salamat guys. O, ito na guys. Yung pakita na namin huli namin guys oh. Nakakalating planggana din kami guys. Marami din. Ito guys oh. Ito yung lahat-lahat ng huli namin guys. Pinagpala din kami ngayon guys na nakarami. Kalating planggana dito guys oh. Halos mga 10 kilo din. Salamat Lord na nakahuli pa rin kami ngayon. Pinagpala din kami ngayon guys na nakarami. Oh. Pasalamat pala ako sa mga subscriber ko, saka mga viewers po. Sana po suportahan nyo ako palagi sa bawat upload ko po. Oh. Hanggang dito na lang yung video namin guys. Maraming salamat ulit. Salamat guys.